Tigasat. Napalabas, naragsakan ni Cleopatra idi nyalaan ni Rocco iti kabalyo apag serbis na iti sa dinuman apapanan na. Iti mat panagsubli ni Panyang iti mansyon, saanen nga inawat ni Ariela daytoy, ket pinayawid na aminen akagawaan ti baket. Gapu iti dayta, nakuna ni Panyang ang makipagnaeden iti balay da anaya, takayat na ti makatulong kadagiti agama. Iti met mansyon, nagsarita da Rocco ken Angeli. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapawluan. Tigasat. Awan ti karbong amang ibaon-baon kadagiti babaonan diti mansyon, Mang Rocco. Ngam no apay asika ti makakaadda amang manmandar kadakwada. Angeli, Dahita ti kayat kan kaket. Tadi mo amo ti pagluglugaram diti mansyon. Ha! Nasaysaya at pay kuma no si kalaangan ti pumanaw. anya, Sorry ngam uray anya ter aramidek. Jack maya si dagtirik nakkan ka. pasitlat pag-ikakon kan ka, Angeli. Pag-amon ka tadapay na patbata pasensya kan ka. Nadyaklay pagpagapo ko na Ariela, ang mga noan yan tinaaramit ko kan ka. Baliko, sabi ni Sir Rocco, wag daw muna tayong mag-apit ng mula at baka makita ni Tata Malyong. Wag. Jak mo't lang masangot ti agapay. Tanay, madama ti karpintiro may kanimalyaw. Ang kakapoy naman ninyo. Nagbayag na matapos ang balay ko. Ha? Balayta ko na ma. Ha? Ay? Oo nga pala. May salaang ti paaramid ko asilay, Cleopatra. Ikaw ang bahala, Baliko. Basta ako ang matulog sa kwarto. Ha? Matulog ka sa salas. Anya? Ay, agkasilid ta, Cleopatra. Ay, hindi naman tayo mag-asawa. Bakit tayo magkasilid? Hindi ayaw ko. Anya? Ay, Cleopatra. Mahal kita. Ay, hindi tiyempo ng panag-aaram ita, Baliko. Nay. Hintayin mo ang tamang panahon. Manay? Tamang panahon, manay? Ay, oo na yan. O anya, mami, maobserbaran nyo matlang ter aramidek? Amo yun ti teknik ti panagmaneho? Kasano nga amok, kat dinakmat pagiggaman iti manibela. Dandanin, mami. Basta ag-joyride tayo pailaan. Kat obserbaran nyo ti ar-aramidek tapno makasuro kayo. Oh, iha, magagaran ako na makaigam iti manibela. Aguray kayo kadi, mami. Akan, wan gayam. Masapol di kay agpalya amang tad iti sweldok, Masapol nga inal daw nga itadyo. Tay tangarud kat. Tawan paymet tinasursurok. Ang magkid daw kaadagos iti sweldom. Talaga akasta, mami. Masapol ngamin nga ag-observe kayo pay nga umuna. Saka ito makaigam iti manibela. Utwan na kalate anak mo, Ariela. Ha? Waha, isa talaga day tanga Angeli no may papaniti kwarta. Nagnina ti singsingiran na kan kaatangdan na mangisuro kan kang agmaneho. Kan maysa, rumbang ko maapagigaman na kaadagos iti manibela. Kasano makasursuro ka, no isumot lang iti mangigigam iti manibela. Ala, bye-bye amon, takaasimat. Day tangamin ti madikan kagat, Ariela. Spoil them launay di anak mo no may papaniti kwarta. Rocco. So ano mabalin? Diyak kaya tapagigaman iti kwarta. Tano nagkintaw ta anak mo, ikamot adagos. Rocco, anak ko. Wen, anak mo. Ngam asawa na, Ariela. Ha? Asino tinapatpatag ka? Siyak, wano ni Angeli. Rocco, di mat kanayon mo nga ibaga idi kanyak.
Ano asino tinapatag iti biyag ko? Kat napatagmatan kan ka. Wen, ngamting arudyak kaya. Pano'y nuyam ta anak mo? Agromano kastadar aramidam. Kan bagbagam tuman day nga anak mo. Tamangan no jak makapagtapal katanya pa iti maaramid ko kan kuhana. Ha, Nagbasto sa sumungsungbat. Agasam din bagan. Siyak kumakano ti rumba nga mapapanaw dito yung mansyon. ala, paspasensya. Basta bagbagaam tabastos unayin ti anak mo. Hinton siyak ti makapungtod. Iso ti papanawag dito yung mansyon. Anya? Anya, talaga di na kan inawat ni Madam Ariela, panyang. Ay, nawaw. Uwan nga rod malyong, iso nga inyawid ko amin na nakagawa aki je mansyon. Ay, nawaw. Apay ngay. Awan karbangan ni Madam Ariela amang papanaw latan ken ka ije mansyon, panyang. Nagbakasyon ka lang, mat. Ngam apay apapanawin na ka nga. Ay amon, no iso ti kayat na nga aramiden, Ay. malyong. Bayam. Tano makasubli aki ije mansyon, ilaban ka, panyang. Ay, nawaw. Saanan? Nauma akmat laangan nga agpapa ay ijay. Ha? Ay, nawaw. Apay ngay, panyang. Nauma kakadimat kanya ako nagayimaw. Sana kasta. Titrato da Madam Ariela, ti kayat ko asawan. Ha? Nauma ako na mabugbog kawan, malyong. Ay, panyang. Saan Di nagpanawan Ay, nawaw. Sino ngayong tikadkadwa ka di mansyon no panawan nakmetan ay nawaw? Sana bale. Ag naudak ka nun ije balayo kuna ni Anaya nga anak mo. Ha? Talaga? Panyang ay nawaw he? Dayta ket no manugot ka. Ay nawaw, ay kaya't ko launay panyang my best friend. Ay agawid aksan. Anya, Ay makawawid akon panyang ay nawaw. Ay na, mailiw akon ken ka. Tikakat ko asawain. Mailiw akon kada anayakin munray ay nawaw. Bayam, talipasin menti paparamid ni Rokaw. Tagawid akon dita syudad ay nawaw. Nakaluto akon anaya. Ingkamanganan, tapno saan ka amala daw iti trabahom. Agyamanak na napanyang. Ngam, mababainak unayin kada kayo, nana. Ngamin, da kayon ti makakaadang agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, pagkaragsakak ti kasto'y nga aramidek, balasang ko. Awanak matan iti mansyon. Tapi napanaw nakkat nga roden ni Madam Ariela. Iswa dituyan ti pangibukbukak iti atensyon ko, anaya. Da kayon kan ni Monre ti pagserbiak. Wen ngam nakababain. Saan da kayo akabkabagyan? Ngam nakasingsingpet kayo kada kami, nana. Ay na, saan mo't siguro ang masapul akabagyam ti may sa atao sa amon tutulungan? Saan ay Wen matkat di Agyamanak manan, nana panyang. Saan ka man ayaman kanyak. Basta kayat ko ti makatulong, aging kat kabaulak. Hello, tatang. Ay nawaw, kumusta ka anak ko? Ada trabahom? Wen tatang, adaak ita dito opisina. Ngam break time mi ita. Ay, mayat nga ron ti timing kong imawag anak ko ay nawaw. Okay, kumusta kayon? Nasaya at matatang. Agim imbagan ni Monre. Pumigpig samot basitan. Makasaon? Saan pa'y tatang? Ngam pasaray agara sa asmatan. Ay, win kayam. Nakasaritak ni panyang iti cellphone ay nawaw. Pudno kaya nga agnauden ije balay ta anak ko ay nawaw. Wen tatang. Isumat tinang ibaga iti dayta. Mababainak nga rudan. Tanaggagat ni nana panyang. Mapansan, tinabayagan nga atap ko anak ko ay nawaw. Ha? Atap yung nga anya, tatang. Ay nawaw.
Kay atap ko nga'y asa nakabailan ni Panyang ti maisina kanya kay nawaw. Anya? Ni tatang talaga. Talaga naman tanak ka. Agin tutulong laeng kada tayo. Ngam kinapudno na. Siya ti makagapo anak ka. Ay nawaw. Limod laki di akrasnak ni Panyang anak ka. Di nala kayat niya ipadlaw. Ngam ore ka siya na, ti panangilimod na iti dayta, madlaw ka, anak ka. Pagpampampar na laeng, akayat na atulungan ni Monre. Ngam kinapudno na, siya ti makagapaw. Siya ti saan na mapanawan. Ay, nawawi. Da kayo talaga. Tila ibagbagayo, tatang. Impay ko amin nakid daw mo, Cleopatra. Agyamanak, Sir Rocco. Sapay la ko mga rod, tadinak to ipasubo. Saan to Apolos, Sir Rocco? Natulnogak akanayon? Basta maitadmat dagiti ka sa pulak? Tikap-kap na kang asweldo, ang ibig kong sabihin. Agyaman ta nagsabat ti dalan ta, Cleopatra. Talaga mapangnamnamaan ka. Nanayunan man ti buyer mo. Wan takinuntak ko yung mga dati kong buyer noon, Sir Rocco. Okay. Bilhinag to ni Ulitag. Tanayunan na pa'y dagiti mula na, Cleopatra. Nay, papanam. Kut saan pa yan alpas ti trabaho ta, malyaw. Ay, nawaw. Ay, agawid balikaw. Tayo nakiliwan ti anak ka. Na, Ken, aginanaak mata. Manu alawa sa inyawan resdek. Diretso ti trabaho tay, nawaw. lakal-lakayan ka mo't abulakbol, malyaw. Ay, nawaw. Inagmat i-relax ti panunot ken bagik Ay, agpakada ka pa ijay ka anak ka. Wen, hawagak tao no nakaawid akon balikaw ay nawaw. Anya, ay itan na. Ay agawid akpay balikaw. Sakto agpakada. Tano di nagpalubusan. Di awan ton ti maramidan na. Ay nawaw. Ay, ayan ni Cleopatra. Nay, apay tinubyak. Nubiyak nga. Agraraman ka talaga balikaw. Nana, Dinamag ko kinkwana no agayan ayat kayaw ngam saan met gayam ulbod ay nawaw. ay mabain la mga clone iti kinapudno dayay. Agraraman ka talaga balikaw. Neta, Agpatuludak kinkwana. Agsakayak iti kabalyo na. ay saan ang mabalay? Magmag na kang agaway. Cleopatra! Na, Ayan, Mau. ay, Di mo itultulot ni Malyaw. ay nawaw. Ay, Cleopatra! nagalas at talaga ti aramid day tabalikaw. Ay, bagkaliksan. Ay, anusak mala ti magmag na nga agawi day na inawaw. Ay, inagman kitain ni Panyang iji balay may. Oh, my best friend Panyang ay nawaw. Hello, Panyang. Malyaw. Sinorpresa na ka. Ay, nawaw. Ay, kunak no ni Panyang ti masang petak di ti balay. Sa bali mait ay nawaw. Ala ni Malyaw. Ay, naiko lang ang nakakita kanya. Apay, di mo mas maalan ti kinaragsak mo ang nakakita kanyak, Malyaw? Kwa, ijay. Ay, nawaw. Ayan ni Monre. Ada iti silid na, ag sursurat. Diyak amaw, noon niya ti sursurat na. Ay, nawaw. Ay, ningay Panyang ibeng. Ada na panan na. Iso asyak ti binaon na nga umay ditoy. Anya? Sige, tainak man itayan ni Monre. Ay, mabitla ang Malyong. Nangangkan, Na, igawang ka iti kanam. ay, kwa. Ay, nabsugak pa'y ibeng, ay, nawaw. Agdigos ka, isaganak ti pagdigos mo. Ay, nawaw. Ay, nagdigos akon. Ay, nasakit sama ti bagbagi Malyong. Masahiyan ka ano kwa.
Nalaingak nga agmasahe. Ha? Ay, saan ay, nawaw, ay, don't touch me, please. Ha? Ay, jak na irwam, mas masahe. Ibeng, ha? Aday tanti tanem, day di papamon, Ray, barok, ha? Ha? Na? Munray, kita am. At damanan sabaw nga nakaparabaw iti tanem, day di papam, ay, nawaw. Sabong ken nagdadakkel akan dila ay nawaw. Imay nga tani mamam. Kat iso tinangyag kadagita asabong mo rek. Ay nawaw. Asino ti kanayon amang ikabil iti sabong iti tanem daydi aman ni Monray? Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, nakasaumanen ni Angeli iti nakasairan tirik na ni Rocco. Iso anak ko nana kini Ariela, abagbagan na ti anak na. Taamangan no anya pa'y ti mapanunot na nga aramiden, kontra iti balasang. Naragsakan mo't ni Malyong idinaamuan na nga agnaeden ni Panyang iti balayda. Iso ana panunot na ti agawid. Ngem ti baket niya agnagan iti ibing tinadanon na iti balayda. Rimwar da Malyong ken Monray, ket pimasyarda iti tanem daydi Luisito. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasa. Imay nga tan ni Mama Monray. Kat isaw tinangyag kadagita asabong ay nawaw. Ay. Ngam no asino man tinangyag iti daytoy. Salamat latan kunkwana ay nawaw. At least, adda kaduwata amang ipatpatag iti day di papamonre. Ha? Ay nawaw. Agsangit ka manen, Monre. Ay, day takot tirigat na barok. Tadimot sumngaw ti boses mo ay nawaw. Kasanong ay amaawatak ti marik-rik ng barok ay nawaw. Ay, padasong man kititag sa o barok. Idepel mo dito'y lapayag ko ti kayat mo ngay bagamon, Monre. Tapno mga ikaw. Ha? Kakaasik ako naman, Re. Ay, nawaw. Ay, isaan? Nagasat kalat ta ba, Ro? Ta makakita ka. Ken makapagnaka. Makapan ka iti sa dino man akayat mo apapanan, Barok. Ay, nawaw. Ken kang runaan ti amin. Adu kami amang ipagpatagkan ka, Barok. Iso adi mo ay ayon ti bagi mo ay. Malalalala. Punasi mo dagitalwan, Barok. Ha? Saan matlaan na saya at no kanayon kang agsangit, Barok? Oh, kita am day tamatam na. Naglabagan, Barok. Bis nga agladingit ka ay nawaw, agragsak ka kiti. Tanadaan kay tinapintas ken nasingpet anubya. Ket isaw ti anak ko, Monre, ni Anaya ay nawaw. Ala Houston, di ka nagsangit. Basta umisem ka. Ay na nagtair ka, Barok. Ay, sika ay nawaw. Nangagmula ang tinagan ti anak ko. Nag-isam ka ni Anaya. Imisam ka manan. Oy, nakikilig ay nawaw. Anyat kayat mo, Samuel. Kayat mo tito Makdar.
Ay mabiit lang ka raw, tatulungan ka ato makdar. Mapantamanan iti ayan tinaipasadya pagkaptam atubaw. Ala, umay ka. Mabit lang tagbuelo ak 1, 2, 3. Ala, umay ka. Sige, iyundang mo ti sakam. Ay na, naimbag lakit din tanaping saak. Angam, sa bagay, ubingak pa imat nga may. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ay, nawaw. Napanog ka kasi mga takay, nawaw. Ay, makabanog mo ti sumangat dito'y bantay. Ay, nawaw. Malyong, Ha? gusto ka daw kausapin ni Sir Rocco? Ha? No kasta, meron dito si Rocco Cleopatra, ay, nawaw. Ay, wala. Ha? Pero dito sa cellphone? Oh, Ha? dito ang cellphone. Maghilo ka na? Ay, muto dito cellphone. Ito? Hello, Rocco! Apay ngay takalangan nagsubli dita. Ay, pasensya, Rocco. Kaso na malpas ti trabaho yun dita. Nagkarapanaw kamet, lakay malyong. Ay, nawaw. Italaang mat, Rocco. Napan ko la iniliw ti anak ko, ay nawaw. Ala, ang trabaho gayon. Tap na malpasan ti papaaramid ko kada kayo. Tap na makaawit kan dito yung mansyon. Ay, nawaw. Wen, Rocco! Di mo ulitan ti inaramid mo lakay malyong. Kundi pakada kang nakadanon ka iti papanam. Saka kundi pakada. Ay, nawaw. Ala, isublimon ka ni Cleopatra ti cellphone. Wen, Rocco! Oh, Cleopatra. Ito na ang iyong cellphone, ay nawaw. Sige. Ha? Hello, Na- Sir na- Rocco? Ay, nawaw. Oo. Apayakas jay. Kung nanibali ko nga iso ti akin nobya akin ni Cleopatra. Ngam sabalin samay. Nin samat ay nawaw. Pakawanan nag-apaw. Ay marugitan man ti panunot ko na kastoy lahat. Ay pakawanan nag-apaw ay nawaw. Ay na, Angeli, iha. Alalayan nak, ang mga numaidong parta ti kotse. Saan? Di kay madanagan. Tadyak ipalubos ang madisgrasya tayo, mami. Kastoy gayam tirig na agmaneho. Ay na, kasla ang nervyosak mat, iha. Talaga kastano iti damo. Mairuam kayon to. Basta ag-concentrate kayo laang, mami. Oh, makapadanag talaga, iha. I'm very exciting. Rugyan nyo man ti aging listen, mami. Iha, masapul asursurwak ti aging les. Tane, agmaneho akton. Ay na, apalandakla kiti dagiti amigak. No makita na nga agmaneho ak. Ay, Mami! Ikaw! Hindi ka kawan! Ay na, dandanitan iha. Ay, isardeng taman pay. O, ti preno, mami. Ti preno. Oh, my God! I'm scaring! Ay, kunak no madisgrasyatan. Nervyosa kayo launay. Saan nyo abagay ti drive no kasta nervyosa kayo, mami? Italaang daytoy iha. Agam no mayroamak ton. Saan akton nga agnervyos? Ay, makaturturog akon, mami. Pagawid tayon. Anya, awan pa'y may sa oras a panagmaneho ta?
Agawid tan. Inton bigat manan nabannog akon. O sige nga, Rod. Masapol ang makasuro akon nga agmaneho, iha. Tani, adun tilangan ko iti papapanak. Orayan dakon dagiti amiga. O sige, agawaan nyo nga ron ti makasuro. Basta tay sweldok Ito yun ti sweldok itangal daw. Takasapulak ti kwarta. Kwarta manen? Pangararamatam iti kwarta ay, Ariela. Sweldo ni Angeli. Agbalbalin ka na gastadora, Ariela. Roko, para matla ka data daytoy. No makasuro akton nga agmaneho. Saan kanton amandaran amang imaneho iti kotse? Sagay sa tanton iti kotse, suiti pay. Makapan kan iti kayat mo apapanan nga uray awanak. Takasta akmet. Nawaya ka lang aruda na mangala iti matmat gadan dagiti negosyo ta. Agdawat ka pala kanya. Adda pangaramatak kadagijay. Anya ti pangaramatam? Basta. Aqua, ibangkok, idulin ko. Ariela, siya kung ti makamamang idulin iti kwartata. Please, Rocco. Ibingayan na kumamat. Sana kasta abuk-bukod am amin a kwarta. Saan ko abuk-bukudan, Ariela? Siya lang ti mangig-igam, gaputa gastador ka unay. Basta. Kayat ko mati makaigam iti kwarta. Day talaang ti ipakpakaasikan ka, Rocco. Saan mo ko maabukod ang ti kwarta? Tano saan nagapanya? Wenen! Huston! Di ka nagiboy-boy. Mga namasayar tiriknak, manyapay ti maaramit ko. Ay, nawaw. Agyaman na. Nalpasan ti misyon ka diti bantay. Makaawid ak madlangay. Anya nalpas. Da- Ay, ano pa ti aramidang malyaw. Ay, nawaw. Aglaba ka. Tana ornong timurang may kini Cleopatra. Anya! Ay, nawaw. Ay, trabaho kaya dayta. Karaman iti trabahom na ita. Biling ni Rukaw. Aglaba ka kanupay sa kagawin. Ay, naglaing kan balikaw. Na, Pagbalinan nagngali, lamay nawaw. anyat serbi ti kaadam dito ikay. No di ka aglaba. Ha? Laglagi pa, mababaunan na ka dyan bak nang akana ka. Ha? Ay, nawaw. Agraraman ka talaga, balikaw. Ay, basta gawid akon. Mureng yung harod, dilabaan yaw. Na. Agkarpintiraw, timayak ditaw eh. Saan niya umay aglabay, nawaw. Ay, teka pumanaw. Di mo masmasan titakyag ko ang balik. Ay, nawaw. Ay, tiri-tirik tatenggan mo makita. Ay, tinakbut-butan, malyaw. Ibatanak ko na, ay, nawaw. Kaya't mau tayakar ko ti may sa alapayag mo dita timid, mau, Na. Kaya't mau tapagursong at tagong mabalikaw, ay, nawaw. Oh, ginagawa. Hindi sinasabi. Sige, at laban ka na kaya mapda. Na. Sumardang kayo? Ay, Kung Ha? hindi, babatuhin ko kayo ng binalsig. Gusto nyo? ha? Kung ako magalit, ipalapal ko itong binalsig sa inyo. Ay, Na. O ala, umuwi ka na daw, Tata Malyong. Sabi ni Sir Rocco. Ay, be. Anya nga ita, balikaw. Sige, Cleopatra. Sige, ay, nawaw. Mapanakaw. At dantulat-tal daw mo, balikaw. Adda pa panakinton bigat anaya Iso abaon nagto ni ibing ta isupay lati umay aglaba. Agluto kan agdalos titi balayaw. Kasta ka din, Nana. Ayun gayam, nagsweldo akon. Alain nyo daytoy. Apay day ta akwarta. Kwarta yun, Nana. Tangdan nyo ang mga asikaso kada kami. Kada kami kunak tada kayo matanti makadadang agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, kasi tinakon-akon. Saan ko akasapulan ti sukat, no bayad ti serbisyo kada kayo. Ta saan kayo nasabsabali kanyak, anaya.
Nasingad agayam ko ni tatang mo. Iso akas la anak kayo maten kan ni Monray. Ngam nana. Libre mo ti kanak dito'y balayaw. Awan ti paggastusak. Itad kun to lang arudan kini Nana Ibing Ay saanan, ada kwarta day jay. Ha? Suswelduan ti amo na. Ay, kababainan at talaga kada kayo Nana Panyang. Pati ni Nana Ibing agayumyo. Mairamramanan amatak-tak-tak. Gapo kada kami kini Monray. Sana balay taman nakaawat ni Ibing. Nana. Nasingpet kan nagagat day jay. Saan na reklamo no ada pangibaunam kan kuana. Nadlaw kumat nga roday ta Nana. Agpada kayo anasingpet kini Nana Ibing. Katuray matda kayo balasan ko. Nasingpet kayo nga agama. Iso nga awanan ti sabali nga agtitinulong no saan ada tayo. Iso apang nga asim ko maa. Saan na kami at ang tangdanan? Sam, agbati ka mananwan, tada papanak. O may taymang therapy kan ka ita. Iso arumwarak tada papanak. Wan. Ala, agan anus ka, wan. Dagiti agas mo, di mo liplipatan ti agtumar. Natuldog ka, Samuel. No, aday bagakan ka. Tumanangod ka. Ay, kasta masapul a good boy ka kanayon, wan. Ay, agimbag ka kuman, Samuel. Hey, sayang. Ti kinataer mo no di ka agimbag. Ada kan umot asawang. Ngam pinanawan na kamat. Ay, ngam sa nabalay. Tagdaak mat ang mga asikasukan ka. Ano sa kun tapasat magtitrabaho na ito. Ay, nabanuga ka talaga. Nay, hanyat nakabanugam ngay, Ibeng. Kasangsangpet mo pa'y laing dito'y balay na banugan ay nawaw. Ay, nabanuga ka ron anang asikaso ka ni Samuel. Samuel? Ni Samuel Abaldado. Ang medyo damat nagbaliwan na na. Ay, nawaw. Ay, Ibeng. Sino Samuel na ita? Ay, basta Samuel mo timbaga ni Panyang anagan na. Panyang? Amo ni Panyang dita, Samuel? Ay, nawaw. Ha? Ala, nakalipatak. Nalipatak di cellphone ko. Ha? Nabatik sa ijabalay. Ha? Sige. Taaglaba ako na malyaw. Ay, ang dagitay morang damon ray kan anaya. Tarog yakaw, ti aglaba. Ay, nawaw. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamat. Gagayem, diyo liway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Pulgiser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ti Gasa. Agyaman kami itingkay panangtaraway.